affectionately known to the locals as CI. This remarkable institution is more than just a church. Zodiac Television and Zodiac Radio. My name is Chancellor Zabanda, and I would like to welcome you to this special panel discussion that has been organized by Youth and Society, YAS, in partnership with the United Nations Development Program, UNDP. Tonight, we are unbundling the judicial reform bills. It is common knowledge that of late there has been an increase in the demand for judicial accountability in the country. And the Malawi Law Society, MLS, has been in the forefront in introducing reforms in the judiciary. We now have the 3 bills which are expected to be introduced in Parliament. And tonight we would like to discuss or find out what is contained in the 3 bills. How will they enhance independence, efficiency, and accountability in the Malawi judiciary? These are the questions that we're expected to answer in this discussion, an hour-long discussion live on Zodiac Television and Zodiac Radio. Once again, my name is Chancellor Zabanda, and to introduce our panelists, on my far left we have Mr. Benedicto Kondowe. Mr. Benedicto Kondowe is the chairperson for the National Advocacy Platform. I would like to welcome you, Mr. Kondowe, to the program. Thank you very much. And from the Malawi Law Society, we have Counsel Gabriel Chembezi, the Secretary for Malawi Law Society. Welcome, Counsel, to the program. Thank you very much. And sitting next to me, we have Ms. Nelly Ntakoma, a seasoned paralegal, also joining us in the discussion tonight. Thank you. Tiwandireni ndi manja awiri kuzokambirana zathu zimene zakonzedwa ndi bungwe la Youth and Society mogwirizana ndi bungwe la United Nations Development Program, UNDP. Zokambirana zimenezi tufuna timvetsetse bwinobwino nkhani yokhuza ndithu kuchita zinthu poyera imene yakhala nkhani yayikulu kwambiri makamaka mabwalo a milandu. Anthu ambiri kuno kwathu Malawi akhala akukamba kuti mpofunika kuti mabwalo athu a milandu athe kumachita zinthu poyera, ndipo bungwe la Malawi Law Society ndi limodzi mwa mabungwe amene akhala ndithu akukamba nkhani imeneyi kuyambira mmene ndithu inayamba mwina mu chaka cha 2023 kumafika ndithu panopa. Ndipo tili ndi mabilo amene akuyembekezeka ndithu kuti akambirane akuluakulu aphungu ku nyumba ya malamulo amene ndi mabilo amene athandize kuti zinthu zisinthe m'mabwalo athu a milandu. Ndi muzokambirana zathu madzulo ano tufuna timvetsetse bwinobwino chifukwa mwina tikumangomva kuti kodi pakuyenera ndithu kukambidwa kusintha kwa malamulo mabwalo a milandu, kodi nkhani yake kwenikweni ndi yotani.
ndipo zimenezi zithandiza bwanji makamaka poonetsetsa ndithu kuti zinthu zikuchitika poyera komanso pali kugwira ntchito moyenera mabwalo a milandu ndi zina zotero. Ndi madzulo ano tindakuluakulu amene atithandizire kuti tikambirane nkhani imeneyi komanso timvetsetse. Talandira Benedicto Kondowe kuchokera ku National Advocacy Platform, komanso tindi Gabriel Chembezi kuyimira bungwe la Malawi Law Society, komanso tindi Aneli Ntakoma amene ndithu ndi mmodzi mwa amene ndithu amagwira ntchitonso ya malamulo. Poyambirira penipeni Council Chembezi, tikamakamba za nkhani imeneyi ya judicial reform bills kwenikweni tikuti chani penipeni? Ndathokoza. Tikamakamba za judicial reform bills tikukamba za mabilu atatu. Pali constitution amendment bill, pali courts amendment bill, ndi judicial service and administration bill. Ndiye mabilu atatu amenewa akupanga chinthu chimodzi chimene tikuti judicial reforms bill. Pamene tikuyenera tisinthe kagwidwe ntchito ka anzathu aku mabwalo a milandu, tikuyenera tiunikirenso zinthu zina ndi zina mu constitution. Ndi pamene pakubwera constitution amendment bill. Komanso tikuyeneranso tiunikire zina ndi zina mu courts act, lamulo limene limaunikira kayendesedwe ka makoti. Pamene pakubwera courts amendment bill. Ndiye choyambirira tikamati judicial reforms bill pali mabill atatu. Bill yake yaikulu kwenikweni ndi judicial service and administration bill. Ndi nene ngati background yake ndionena kuti mukawerenga gawo 9 ya malamulo akulu a dziko lino limapanga establish judicature, kapena tinene kuti nthambi ya mabwalo a milandu ngati nthambi imodzi ya boma. Ndiye gawo 9 lomweronso limapanga establish judicial service commission kuti ikhale ngati regulator. Judicial service commission ikhale ngati regulator wa anthu amene amagwira ntchito ku mabwalo a milandu. Ndiye chikhazikitsireni constitution yathu zaka za 1994 panalibe lamulo loti liyankhule ndi gawo 9 ya constitution imene mpaka na chaka cha 2000 pamene parliament inazakhazikitsa lamulo lina limene timati Judicature Administration Act. Lamulo limeneli limeneka kuti lizukute mfundo zikulu za mu constitution zija, kuti kodi anthu ogwira ntchito mabwalo a milandu azigwira bwanji ntchito yawo. Koma popita nthawi panapezeka kuti Judicature Administration Act ija sinagwire ntchito moyenerera. Ndipereka mfundo ziwiri. Mfundo yoyamba inalionena kuti Judicature Administration Act inalephera kupanga address ma challenges anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu. Komanso Judicature Administration Act inaoneka kuti yalephera kupanga address zidandaulo zimene anthu ali nazo kwa anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu. Ndi chifukwa chake panazayambano discussion kuti mwina tiunikireso, we should review ma judicial reforms. Ndiye ma discussion amenewa anayamba chaka cha 2007 pamene Law Commission inazapereka recommendation kuti tikhazikitse lamulo lina lowunikira kagwidwe ntchito ka anthu aku mabwalo a milandu. Ndiye ma recommendation aja anazakhala mpaka chaka cha 2022 pamene anthu aku judiciary amene anazatumiza bilu yonena kuti aboma aunikire kuti mwina pakhale kusinthika pakagwidwe ntchito kawo. Kenaka ndi pamene ife timabweranso Malawi Law Society mchaka cha zaka za 2022 2023 titapanga pass resolution yoti ngati Malawi Law Society titengepo gawo pokonzanso malamulo akubwalo la milandu pakagwidwe ntchito kawo. Ndiye pamene tikunena pano tikunena kuti tafika pamene mabiluwa atiutsidwa akhala kulowa mu parliament kukambirana aphungu athu posachedwa. Mwina ndipereke background imene. Ndithokoza kuti mwatipatsa chithunzithunzi chabwino kwambiri kuti nkhani kuchokera pati, koma pali funso limodzi ndithu limene ndikhulupirira ndithu ambiri athu mwafunsa kuti ngati Malawi Law Society
chidwi chanu nchotani kuti zinthu zimezi zisinthe? Chidwi chathu ngati Malawi Law Society chikuchokera kuti pali gawo la bench limene ndi la anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, ndi pali gawo la bar limene tili ifeyo a Malawi Law Society amene timayimirira nthawi zambiri, timayimirira anthu amene amapita ku court kuja kukafuna chilungamo. Ndiye zinthu zambiri zimene anthu amadandaula ndizoti ifeso zimatikhudza, chifukwa choti timaona zinthu zija tikamatengera anthu ku court kuja kuti akalandire chilungamo. Zinthu ngati kudandaula koma amadandaula kumbali ya corruption imene ili mu judiciary, zimene zimakhudza anthu amene timagwira ntchito. Kumbali inanso anthu aku judiciary amadandaulaso zinthu zina ndi zina, ali ndi ma challenges ambiri. Newspaper ya lero mukayiona kuti funding yawo yadulidwa. Zimene zijaso zimapanga affect kagwidwe kawo ka ntchito. Ngati zampanga affect judicial officer ndiyo kuti sangapereke chilungamo chokwanira, zimene zikukhudza anthu amene ifeyo a Malawi Law Society timayimirira. Ndiye chidwi chathu ndichonena kuti zinthu zimene zimachitika ku judiciary zimakhudza anthu amene ife a Malawi Law Society timayimirira. Isomo kwambiri nkutheka kuti mwangopezera panjira kuti nkhani imeneyi tikambirana pano ndiyotani, tikambirana nkhani ndithu yakusintha kwa malamulo oyendetsa mabwalo a milandu, imene ndi nkhani ndithu imene yakhala ndithu tikuyimva kwa nthawi yayitali. Koma lero mpulogalamu iyi tifuna timvetsetse bwinobwino kuti kodi ife ngati nzika nkhani imeneyi kutikhuza pati kwenikweni, ndipo tikuyenera kuti nkhani zimenezi tizitsatire moteromo chifukwa chiyani. Tili ndi nambala yathu ya 0991158841. Kwa ife amene tikutsatira pa wireless titha kutumiza uthenga umenewo pa 0991158841. Ife amene tili pakanema ndikhulupirira ndithu namba imeneyo tikhala nayo kuti mutha kuiona pa screen, ndipo mutha kutumiza uthenga wanu. Akondowe mabungwe amene saboma muonekanso ndithu kuti mwakhala ndi chidwi kwambiri ndi nkhani imeneyi ya kusintha kumeneku kwa malamulo. Muli zina zake zimene muli nazo chidwi kwambiri? Poyambirira ndigwirizane ndi secretary ya Malawi Law Society amene akamapita ku mabwalo a milandu amayimirana, komanso ifeso ngati amabungwe gawo limodzi limene timatengapo kutumikira Malawi kuti maufulu awo amene ali osindikizidwa mu constitution akhala kutetezedwa, komanso ngati ali ndi milandu alandire chilungamo moyenerera. Ndimafuna ndiyambire pa mawu onena kuti tikayang'ana lamulo lalikulu constitution makamaka ndime ya 12 imanena kuti mphamvu zonse za ndale komanso za malamulo zimachokera kwa Malawi, komanso zikuyenera kugwiritsidwa ntchito mowakomera iwowo. Ndime imeneyi ndi ndime yofunikira kwambiri chifukwa pena zakhala zikunenedwa kunena kuti ayi za judiciary musamalowerere. So tikamakambirana kuti nthambi kuyima pa yokha sikuti zithandauza kunena kuti isamapange zinthu poyera, chifukwa constitution yathu ikusindika mawu amenewo. Ndiye ifeyo ngati amabungwe timakhala ndi chidwi kwambiri kuti kodi maufulu a Malawi akutetezedwa motani, kodi chilungamo chikulandiridwa. Ndinene kuti pali mawu amene mkulu wina Andrew Jackson adanena kunena kuti maufulu wonse amene aliwopezeka mu constitution ndi wopanda kanthu ngati mabwalo a milandu sakupanga zinthu moyenerera. Ndi mawu ofunikira kwambiri kutanthauza kuti simunganene kuti munthu atha kulandira chilungamo ngati mabwalo kagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu sikali koyenerera. So tili ndi chidwi kwambiri nkhani zimene anakhuzako honorary secretary zokhuza katangale, koma ine ndigwire mwina magawo awiri. Gawo limodzi mwakhala mukumva kuti mwina milandu ikapita ku mabwalo a milandu ikumatenga zaka mwina 20 munthu judgment isanatuluke, komanso pakakhala madando zimakhala zovuta kwambiri kuti Amalawi aja apereke madando awo ku judiciary ndikuganiziridwa moyenerera. So zinthu zimenezi zinali zinthu zimene kwa ifeyo kuzera ma reforms mabiro amene wawa tikuona kuti ndizofunikira kwambiri kuti zikati kuunikiridwa. Ndiye mwina kusogoloko mwina tikambira nanso kunena kuti koti tili okhutisidwa ndi ma reforms amene atalowe mu nyumba ya malamulo mwina gawo limene lo libwera msogoloko zikomo.
zombo kwambiri timafuna tikhale ndi chithunzithunzi chamene zikukhalira tikamapita m'madera osiyanasiyana anthu akomwa ndi mavuto otani amene anthu akukumana nawo m'madera osiyanasiyana akafuna kuti agwiritse ntchito mabwalo amene wa milandu. Monga mmene afotokozera council apa anayambako kale kulowako kumbali imene mavuto anthu akukumana nawo. Mavuto alipo ambiri amene anthu akukumana nawo malingana ndi kuti apeze chilungamo pa nkhani kapena pa mavuto amene akumana nawo makamaka ku mabwalo a milandu. Titonena kuti zimene zimachitika kwambiri kwa mwina munthu as an individual komanso community. Makamaka ineyo ndinenapo kwambiri kunena kuti azimayi, ana ndi anthu amene akupezeka kumidzi akukumana ndi mavuto ambiri kwambiri kuti apeze chilungamo pa nkhani zosiyanasiyana zimene iwo atha kupeza kuti akuyenera kuti akafikire ku bwalo akapeze chilungamo. Mavuto alipo ambiri. Monga nthawi zambiri anthu amene wawanda anthu ena kuti sakudziwa maufulu awo kuti ndi otani. Pakambidwa za constitution lomwe lili lamulo lalikulu kwambiri limene limagwiritsidwa ntchito Malawi muno. Anthu ambiri sakudziwa onena kuti kodi lamulo limene lili limafotokozera chani pa iwowo kuti apeze chilungamo pa milandu yosiyanasiyana kapena pa nkhani zosiyanasiyana zimene akukumana nazo akakhala mu community. Komanso pena ndifotokozera kuonera kuti umphawi. Pa umphawipo ndi vuto lalikulu chifukwa chonena kuti kupezeka kuonera kuti anthu iwowo mwapa iwo okha as an individual ali osowekera. Mupeza kuti nthawi zambiri kuti munthu akakhala kuti wamangidwa kuti iyeyo mwina zake kuti ziyende bwino kuti apeze chilungamo chenicheni akuyenera kuti agule loya. Nde kuti akagule loya ni ndalama zomwe zikuyenera kuti zilowepo pamenepopo. Komanso pambali pakunena kuti mwina kugula loya kapena kusagula loya pali nkhani zina zonena kuti okhatha kupita kukayendetsa koma pena the cost implications zimene zimakhala attached. For one kuti akachoke ndingoyerekeza onena kuti ngati mene mwina titili mulilongwe muno wina kuti achoke kumtandire apite ku court ku area 3 paufunika ndalama transport yoti akafikire kumene kuchaso koma akafikaso kumene kuchakoso pakhalaso ka court fee kena kaikoti yeye ayese kupereka makamaka kunkhani ngati za civil. Ku anzathu agreement zimakhala zaulere komano the cost implication that is going to be attached ku pa ulendo wake uja kuti akadandaule nkhani yake. Komanso kagwiridwe ntchito kakukhoti. Afotokozerapo kale council kunena kuti pena akhoti onso nawonso amakhala kudandaula kunena kuti nawonso ali ochepekedwa nde kuti milandu ichaso iyende momwe ikuyenera kuti iyendere moyenerera mwina ithamangitsidwe zimakhala kuti ndizovuta. Makesi ndi ambiri kuli case backlog kwambiri ndi challenges ena mavuto ena amene anthu akukumana nawo. Mwina ndithaso kufotokozerako kuti komanso kuti pambali ponena kuti munthu akuyenera kugula loya kuli boma linakhazikitsa onena kuti munthu atha kukhala ndi loya wa boma amene waso anzathu ndochepa. So mupeza kuti anzathu ambiri amene amangidwa apalamula mlandu kapena amene akufuna atakhala ndi loya kuti awathandize loya amene boma limapereka ndochepa kuti sangakufikire wina aliyense. So mavuto onda ambiri onena kuti mwina tikhalanso tikuwunikirana tikamapita mtsogolo. Pali nkhani yaikulu kwambiri imene ndimafuna ndimvetsetse kuchokera kwa council chambers kuti kodi pamene tikukonza malamulo amene kapena pamene tikusintha zinthu zina ndi ziti zikulu what are the major highlights ma judicial reform bills amene wawa zimene anthu akamva kunja akuonera komaditu apali pali kusintha kwa malamulo. Ma reforms amene akukamba zinthu zambiri koma zikulu zingapo zimene ndikaziponya pano ndapempha kondowewa na ndithandize chifukwa iwo asonda aloya. Choyambirira ma reforms amenewa ndinakamba za Judicial Service Commission. Choyambirira chimene
ma reforms amene wapanga ndi kukuza mphamvu za Judicial Service Commission. Pamalamulo akale Judicial Service Commission inali ndi mphamvu zochepa. Ndi chifukwa chake Judicial Service Commission simatha kuti igwire ntchito yake moyenera. Pakali pano Judicial Service Commission yapatsidwa mphamvu mwachitsanzo zoyang'anira appointment, discipline and removal of judicial officers, determining terms and conditions of service of judicial officers, also inquiring and dealing with issues relating to complaints of judicial officers. Kachiwiri, chinthu chimene ma reforms amene achita ndi kukulitsa composition ya Judicial Service Commission. Ndikati Judicial Service Commission ndi bungwe lija limene lili regulator wa anthu ogwira ntchito ku judiciary. Mwachitsanzo makra ndi regulator wa anthu amene amapanga zinthu za communications, ndi kuti amapanga regulate TNM, Airtel ndi zina zotero, makuliya kuti akugwira ntchito bwanji. So pano ma justice of appeal, ma judge, ma magistrate ndi anthu ena onse ogwira ntchito ku judiciary akuyeneka pakhalenso bungwe lina yoti izapanga regulate. Bungwe limenelo ndi Judicial Service Commission. Mbuyo bungwe limenelo mphamvu zake zakhala zochepa. Lamuloli chimene lachita ndi kuwonjezera mphamvu za Judicial Service Commission, which is commendable. Chinthu china chimene lamuloli likupanga propose ndi kuwonjezera, monga ndanena, anthu kuti mu Judicial Service Commission mukhale anthu otatu. Lamulo lakale mu Judicial Service Commission munali anthu 5 okha. Koma pakali panopa lamuloli likupanga propose kuti mu Judicial Service Commission mukhale anthu okwana 11. Sinzo ngati munga ndilole kuti ndifotokoze. Mufuna ndifunse naye kuti kuchoka pa 5 kufika pa 11. Yes. Ndiye lamulo likupanga propose kuti mu Judicial Service Commission mukhale Chief Justice amene atakhale chairman, amene ali chairman, amene swanali chairman mu Judicial Service Commission yakale. Mukhale so chairman wa Civil Service Commission, mukhale so Solicitor General, mukhale judge mmodzi wa ku Supreme Court, mukhale judge mmodzi wa ku High Court, mukhale senior resident magistrate, mukhale member wa ku judiciary amene asali judicial officer, asali judge kapena magistrate, mukhale ajati timati senior counsel, lawyer oyimira anthu pamilandu koma amene ambasidwa ulemu wa senior counsel, mukhale mphunzitsi wa zamalamulo ochokera ku university yoti ndiyovomerezeka ndi nche, komanso mukhale anthu awiri amene tikuli lay persons amene simaloya simajaji, amene wamuna ndi wamkazi opangidwa nominate ndi Malawi Human Rights Commission. Anthu onsewa akuyenera kusankhidwa pa maudindo amenewa ndi president. Ndiye chinthu china chachikulu ndi chimene chocho kuti composition yakula ili ndi mavuto ake. Sinizowa ngati panopa it's the right time for me to say that kapena ndikigire. Mavuto wa mwaona kale sanayamba kugwira ntchito. Mavuto taona kale. Ni mavuto aje. Choyambirira mukaona composition iyi yachuluka ndi anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu ndi maloya. Ma lay people amene alipo ndi awiri mu chilungamo chake opangidwa appoint ndi Malawi Human Rights Commission. Zimene zikupangitsa kuti judiciary ndi maloya akhale ndi mphamvu yayikulu kwambiri pa Judicial Service Commission. Pamene Judicial Service Commission ikamagwira ntchito yake ikuyeneka iziunikira zinthu zambiri zokhuza anthu m'dziko muno. Tsopano chimene tikunena ndichonena kuti ikapita ku parliament bill imeneyi aphungu akayesetse kukonza composition ya Judicial Service Commission kuti akachepetse mu chiwerengero cha anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, akachepetse mu chiwerengero cha maloya, kuti muchuluke anthu amene si maloya si majaji. Mene ndinanena muja kuti Judicial Service Commission ndi regulator. So no regulator nthawi zina amayenera akhale mbali ya anthu ake, pena regulator amayeneka alume.
tsopano tikachulutsa majaji ndi maloya mu Judicial Service Commission pabwera makomplenti oyang'anira ofuna kuti okhudzana ndi majaji kodi aluma bwanji anthu oti amagwirira ntchito limodzi. Chachiwiri ndichoti mphamvu za president zopanga appoint anthu mu Judicial Service Commission zikuyenera zichepe. Tikupanga propose kuti mwina mabungwe amene ali ndi mphamvu yopanga nominate anthu ngati a Human Rights Commission, ma university accredited amene apanga offer a law society amene wawa azipanga nominate anthu ndikusankhidwa out of the nominations kuti tichepetse mphamvu za president ku Judicial Service Commission. Tikatero nde kuti kuti judiciary ija tikuyipasa independence yake yoyenerera. Mwina pakali pano ndisiye pamene akundo muthu afuna kuwonjezera pa nkhani zikuluzikulu zimene zili m'malamulo amenewo. Ndimangofuna ndingosindika pang'ono kunena kuti nkhani imene amanena ya composition nkhani imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa tikamakambirana za Judicial Service Commission si nkhani zonse zimene iwowo amayenera kupanga ndi nkhani zokhuza malamulo. Pali nkhani zokhuza kagwiridwe ka ntchito, ndiye mukayang'ana composition monga mmene afotokozera zikupereka chithunzithunzi ngati kuti udindo wa nthambi imene ndingoyang'ana malamulo pamene pali zambiri zimene amayenera ayang'ane. Proposal imene ikubwera kumbali ya ife ngati ma civil society organization tayang'ana madera ena, mayiko ena, mwachisanzo ku Zimbabwe nayonso ili ndi Judicial Service Commission. Mukayang'ana composition yawo muona kuti pali magulu ena amene analowesa mkati mwachisanzo malamulo awo amanena kuti Judicial Service Commission yawo ikamakhazikitsidwa awonesese kuti mkatimo muli auditor chifukwa pali nkhani za ndalama zimene tikukambirana, ndiye kuti munthu ameneyi atha kukhala wofunikira. Malamulo awo amanenanso kunena kuti mukhale munthu amene ali ndi upangiri pa nkhani zokhuza human resource HR. So kutanthauza kuti ma proposals amene Malawi Law Society ikupereka komanso ife ngati amabungwe tikupereka si zinthu zonena kuti kwina sizikuchitikayi. So nkhani imeneyi ndiyofunikira kwambiri. China chimene mwina ndichofunikiranso ndikukhazikitsa nthambi yapadera yoyang'ana ma complaints, Independent Complaints Commission. Mukudziwa kuti ku polisi iliko koma aganizanso kunena kuti chifukwa chonena kuti palibe ndondomeko imene ilipo imene ingathandizire kuti anthu amene ali ndi madando awunikiridwe moyenerera. Ma reform bill makamaka Judicial Administration Bill ikupanga propose kunena kuti pakhale nthambi yoyima pa yokha. Udindo wake ndikuyang'ana mwachisanzo ma misconduct okhuza anthu amene agwira ntchito ku judiciary. Tikuona kuti ganizo limene ndi ganizo labwino kwambiri chifukwa mwina lithandizira kuti ma complaints amene akukhuza ma judicial officer akhale akuyang'aniridwa moyenerera. Tinenenso kunena kuti tikayang'ana lamulo likuperekanso kunena pa Chingerezi timati immunity pachichewa kangathandauziwe motani kutanthauza kuti zithandiziranso kuti awawo akamagwira ntchito yawo agwire wosamangidwa chifukwa nthawi zina umamangidwa chifukwa chonena kuti immunity ulibe pa ntchito imene ukugwira. Then tikuonanso kuti gawo limene ndilofunikiranso. Zomwe kwambiri tili mpulogalamu yitu yapadera timafuna kuti tipumire pang'ono koma tikabweranso pali nkhani ina ndithu imene tinayimva m'mbuyomo kuti kuchedwa kwa milandu kumeneku pinanso kumakhuza ndithu mphamvu zimene akuluakulu ali nazo. Ena amakamba ndithu kuti mwina mpofunika pakhale mphamvu zapadera kuti a Chief Justice azitha ndithu kuwauza majaji ena kuti kodi milandu ikuyenda bwanji zimene mwina pakadali pano sizili motero. Timva kuti kodi zimenezi zilipodi nanga ndi zinthu ziti zimene zikuyenera ndithu kuti zikonzedwe pamene malamulo amenewa akhale akukambidwa mu nyumba ya malamulo, ndipo kodi tiyembekezere ndithu kuti kodi malamulo amenewa zakhala nawo liti tikumananso posiyidwa.
takumananso mpulogalamu iyi yapadera imene ikufikani pano pa Zodiac Television komanso pa Zodiac Radio, ndipo tikukambirana nkhani yokhuza ndithu kusintha kwa malamulo oyendetsera mabwalo a milandu, imene ndi nkhani imene ndithu inayamba ndithu pakale koma ikuoneka ndithu kupita kutsogolo kuno mwina tikhala ndithu ndi malamulo amenewa. Panali funso limeneli ndithu lokhuza mphamvu zimene a Chief Justice ali nazo zilimo mmene mu malamulo amenewa akondowe kapena achembeza. Munga nanenera poyamba kuti malamulo amenewa akupanga repeal kapena akulowa m'malo mwa act ija imene timati Judicature Administration Act imene inali ndi zofoka zake. Ndiye china kupatula za Judicial Service Commission zimene ndakamba kale, china chinthu chachikulu chimene malamulo amene akufuna kupanga ndikuonesa kuti pakhale improvement pakalembedwe ka anthu ogwira ntchito mu judicial service. Kodi judge apangidwa appoint bwanji, magistrate apangidwa appoint bwanji. Kachiwiri malamulo amenewa akufuna aunikire zinthu zokhuza discipline. Kodi pakamabwera zidandaulo zokhuza kagwidwe ntchito ka anthu ogwira ku mabwalo a milandu, zidandaulo zimezi tizipange hando bwanji. So mukhoza kuona kuti lamulo limene chimene chifuna kupanga ndiyoti ikufuna ipange improve service delivery in the judicial service. Now mukaona Chief Justice amavala zipewa ziwiri ngati Chief Justice amene ali mkulu wa mabwalo a milandu, komanso Chief Justice ngati chairperson wa Judicial Service Commission. Ndi pamene a Chief Justice akugwira ntchito yawo akavala chipewa chachiwiri ngati chairperson wa Judicial Service Commission, akuyenera kuti no akhazikitse ndondomeko zokwanira bwino zonena kuti madandaulo amene aliko ku judiciary okhuza kuchedwa kupereka zigamulo kapena kuchedwa kumva milandu kapena zakatangale ndi ziphuphu, madandaulo amenewo apangidwe address. Ndiye ntchito imene ali nayo a Chief Justice kudzera ku Judicial Service Commission ndi imene yoyo. Ndingonenanso kuti vuto limodzi limene linalipo mulamulo lakale ndionena kuti panalibe ma regulations onena kuti lamulo lanena kuti judge azipangidwa appoint on merit. Chifukwa zomwe lamulo lili kunena judge azipangidwa appoint on merit, judge kapena magistrate kapena munthu ena aliyense ogwira ntchito ku judicial service akalakwitsa azipangidwa discipline. Koma vuto lamulo limene lili pano silinayike ndondomeko manite-grites kapena neto ma regulations lasiya zimene zija m'manja mwa minister kuti minister ayika ndondomeko zopangira discipline ma judges, zopangira appoint ma judges. Vuto limene ndi limene linalimo kulamulo lakale. So ngati Malawi society tikupempha kuti lamulo ili likamapangidwa pasi ndondomeko zonse zikhalepo, kuti no ngati ndili ndi vuto ndi judge ndi magistrate ndikufuna ndikapange complaint ndizidziwa kuti ndondomeko zake ndi izi, ziyenda mwakuti mpaka na chigamulo chizaperekedwa mwakuti. So mwachidule nene kuti ku Judicial Service Commission kuli ntchito yayikulu nkuona timanena kuti composition iunikidwenso kuti zonse zimene zikuyenda mu Judicial Service Commission ziziyenda moyenera, osati kuti Judicial Service Commission ikhalenso ngati extension ya judiciary, chifukwa zinthu ziwiri zinzosiyana. Ndimauthenga ndithu angapo amene akuchokera kwa amene akutsatira programu iyi, koma mwina tisanapite kumauthengawo ndikuona kuti akondowe mafuna kuwonjezerapo. Ndikugwirizana nawo kunena kuti reforms amenewo athandizira kuti ntchito za judiciary zipite msogolo, chifukwa chonena kuti ma roles especially leadership mabiro akupanga streamline. Nkhani ya Chief Justice komanso Judge President then judge in charge zimene zithandizire kunena kuti dongosolo lakagwidwe ka ntchito ku judiciary kakhale kakupita pasogolo. So naona kuti nkhani imeneyi ndiyofunikira kwambiri.
komanso chifukwa chonena kuti mwina tikapita constitution tiona kuti chief justice sanatambasulidwe mphamvu zake zimene mwina zikusiyana ndi president amene ali head wa executive komanso mwina speaker. Limeneyo ndi funsoso limene afunsa ndithu ena apa kuti kodi pakuchitika zotani kuti mphamvu zimene ali nazo speaker wa nyumba ya malamulo kuti amasankhidwa ndi aphungu zizikhalanso mwina chimodzimodzi ndi ku judiciary. Afunsanso ena ndithu funso limeneyo. Yes, so mukayang'ana ma reforms partly akuthandizira kuti chief justice akhale ndi ma clear mandate imene tikayang'ana constitution kuja inangopereka mwina overall kuti chief justice udindo wake ndi chani zimene mwina pa mavuto amene council chembeza mafotokozi amathandizira kuti mavuto amene wowo apitire chifukwa chonena kuti adalibe mphamvu zenizeni kutanthauza kuti ngakhale nkhani yoonesesa kuti ku judiciary kudongosolo zimavuta ndiye chikhulupiriro chathu ndichonena kuti ma reforms amene wawa akapasidwa komanso kuwonjezeramo nkhawa zimene zikufotokozedwa apapa kuphatikizanso zimene amalawi ena akupereka zitakuthandizira kuti ndondomeko za judiciary zikhale zothandiza amalawi. Pali mafunso angapo ndithu ndikukhulupirira ndithu limene atingowerenga mwa changu mafunso amenewa. Funso loyambirira lenileni limene ndithu atifunsa ena amene akutumiza uthenga wawo pa WhatsApp akufunsa kuti kodi ndondomeko imene mukutsatira ikugwirizana bwanji ndi Parliamentary Service Commission chifukwa pofunika kuti pamene mukukonza za ku judiciary zizikhala kuti zikuyendera limodzi ndi ku parliament. Ndipo palinso uthenga wina umene anafunsa iwo akufunsa apo banda ku Mimosa ku Mulanje akuti isn't it necessary just to have an overall constitutional review? Constitution yathu ili ndi mavuto, it is full of contradictions. Ndipo uthenga wina nda praise Matias ndi uthenga wa utali wambiri umene ndithu atumiza apa koma tingoyesesa ndithu kuti tiwerenge mwachangu. Akuti nkhani zakatangale ni nkhani zazikulu ku judiciary. Kodi malamulo amene akukhazikitsawo athandiza bwanji kuthana ndi katangale? Malawi judiciary imatuluka ndithu pa makafukufuku ambiri pa nkhani za katangale. Atitsimikizire kuti malamulo amene akadutsa mu nyumba ya malamulo katangale ameneyi achepa. Komanso kodi aphungu wa ku nyumba ya malamulo amene akumvetsetsa chifukwa nkutheka kuti mutha kungowatumizira kuti azikasintha zinthu zoti sakuzimvetsa. Chabwino uthengawo ndi wotero. Tione ndithu uthenga winanso umene atitumizira Katundu kuchokera ku Mwanza akuti maganizo abwino koma ndondomeko imene ikuchedwa zili pati pakadali pano atifotokozere achembezi kuna kapena mwina tilekezere kaye pamene akuti zili pati. Malamulo amenewa akuyenera kukambidwa mu parliament. Tikuyembekezera kuti wiki ino yotayambayi siitha asanakambidwe mu parliament. Ndipo chinocho ndi cholinga chimodzi cha program imeneyi kuti imene tikukambirana ndi members of the public tili ndi anthu ma MP amene akumveranso komanso amene akuonera kuti zimene tikukambiranazi ku parliament choyambirira akayesetse kuti malamulo amenewa adutse komanso podutsitsa malamulo amenewa they should take into account fundo zina ndi zina zimene tikuziona ngati magaps amene ali malamulo amenewa. Ndiye ndinene kuti malamulo amenewa mabilo anatuluka kale pakhala pachitika ma consultation akuyenera kuti apangidwe debate ndipo zikayenda bwino apangidwa pasi kukhala no malamulo wiki yomwe ino isanathe. Kumbali ya aphungu kuti akuamvetsa malamulo amenewa takhala tikukambirana ndi aphungu osiyanasiyana makamaka anzathu aku Legal Affairs Committee of Parliament kupanga discuss malamulo amenewa ndi kuwafotokozeranso ifeyo ma reservations athu komanso ma areas of improvement komanso atatuluka mabilu ngati amalalo osati tinalemba chikalata chathu chimene tinachitumiza kwa leader of government business, leader of opposition komanso ngakhale kwa speaker
kwafotokozera kuti malamulo ndi awa inde atuluka muli izi ndi zabwino zomwe takhala tikuzifuna komanso muli izi zimene tikuona kuti malamulo akadusa chonchi ndiye kuti cholinga chathu sichiyenda bwino. So kudzera mwa Legal Affairs Committee of Parliament, kudzera mwa leader of opposition, kudzera mwa leader of government business, ndiye kuti tikuyembekezera kuti maconcerns athu apanga trickle ku aphungu a nyumba ya malamulo. Ndisanamalize ndingopanga handle issue ya Katangale kuti ena anafunsa kuti kodi Katangale angathe bwanji ku judiciary. Ndi nkhani yomwe ndinakamba ija poyambirira ndipereka chitsanzo myezi imene yapitayi yakhala pakukambidwa zambiri zokhudza Katangale ku judiciary, ndipo a Judicial Service Commission anayitanitsa anthu amene ali ndi maumboni okhudza Katangale. Koma vuto limene limachitika mbuyo monsemu, ngakhale iweyo uli ndi complaint yokhudza Katangale ndi munthu ogwira ntchito ku court, ndionena kuti panalibe ndondomeko kuti upanga complain bwanji Katangale uja. Ukapanga complain kodi munthu ogwira ntchito ku court uja ayitanidwa bwanji, ayankha zotani, akayankha Judicial Service Commission ipange potani. Ndizomwe tikunena ngati mumamvetsera mfundo yomwe ndinanena kuti ma regulations tisadikireso minister kuti azayike, chifukwa tikadikira minister tibwerera ku vuto la ku Judicature Act imene za kuyambira 2000 kufika pano a minister sanayike ma regulation. Ndiye tikupempha kuti pakali pano lamulo lile kamapita ku parliament ma regulation amenewo ayikidwe ndondomeko imozi kunena kuti appointment ya majaji ikuyenera kukhala bwanji, discipline ya majaji kapena ma magistrate ikuyenera kukhala bwanji, munthu ngati ali ndi dandaulo la corruption akapange complain kuti ndipo ndondomeko yake iyenda bwanji, chigamulo chituluka patatha masiku angati, munthu odandaulidwa uja ali ndi maufulu anji. Zimene zizi zili malamulo menemu, ndipono tikufuna kuti ma regulations amene akhale oyikika kuti anthu azidziwa kolowera ku nkhani ya Katangale. Mwina ndisiye pamenepo. Chabwino asanabwera kondoka anthu pomwe makhala ndithu chete kwa kanthawi. Inu makhala ndithu mukukumana ndi anthu akufotokoza madandaulo awo osiyanasiyana, maderanso osiyanasiyana. Mukuona ndithu kuti ndi nkhani zitizo zimene zikuyenera ndithu kuti zikhale mulamulo limeneli, aphungu akamakambirana aonjezere nkhani zimenezi, koma ndizonso limene amutha kuthirapo ndemanga pa mafunso ena amene abwera kuchokera kwa amene akutsatira zokambirana zimenezi. Yeah, makamaka kupanga right on zimene akufotokoza council ndi zinthu zonena kuti zithandizira kwambiri makamaka kwa anthu mmene ndafotokozera mucha kuti anthu awawanda anthu amene iwo kwawo iwo amakhala pa receiving end. Zonsezi zomwe zikuchitika apapazi ndizonena kuti iwo poti ali pansi penipeni iwo ndamene akulandira zimakhala kuti zikuwapanga affect. Ndondomeko izi zimene akufotokozera council, ndondomeko izi zikakhala kuti zayikidwa bwinobwino in place ndipo zikutsatidwa, zipezeka kunena kuti even chilungamo uyo olandira chilungamo ndi uyu ofutuluka kunena kuti ndikasake chilungamo atha kuchipeza bwinobwino mosavutikira kutengera ndi mmene zinthu zilili pakali panopa. Anthu akudandaula ndithu chifukwa chonena kuti zinthu zizikhala ngati kunena kuti mwina malamulo sakutsatidwa mmene akuyenera kuti agwiritsidwire ntchito, nde anthu akupanga akumavutika kwambiri. So ndondomeko yonse yomwe ikukambidwa apapayi, zonse zomwe zikuchitika apapazi nzonena kuti zipindulira munthu amene ali wovutikitsitsa kwambiri, munthu amene ali ku community, amene sakudziwa, amene samvetsetsa kuti kodi lamulo ndi chani. Ndimene anafotokozera sonena kuti anthu akhala omasuka ngati akumanda kuti mwina milandu yawo sinayende bwinobwino, aona akumana mwina ndi zachinyengo, adziwa kuti kodi tingatsate ndondomeko yake itiyo kunena kuti nafenso tikafikire mwina tikapereke madando athu. Pakali pano anthu ali nawo madando koma pena chifukwa chonena kuti sakudziwa kuti akafikira kuti. Nde zimapezeka kuti anthu chilungamo chija ndikuti chapangabe safa munthu uja sanatani sanalandire chilungamo. Akondowe panali mafunso ena awiri amene ndithu afunsa zokhuza nkhani yoti zimene zikuchitikazi zikufanana ndi zimene zikuchitika ku nyumba ya malamulo. Ndikukhulupirira kuti mwinanso mutha kuthirapo ndemanga pa nkhani imeneyo. Ndipo ena anafunsa funso loti mwina nkongofunika kungosinthiratu constitution yonse ifa ikukangati ndithu mavuto kobasi. Yeah, ndiyambe motero kunena kuti Parliamentary Service Commission mukayang'ana ntchito zake ndi chimozimozi zimene Judicial Service Commission ikupanga
zangosiyana kuti Judicial Service Commission ndi ya mabwalo a milandu, Parliamentary Service Commission ndi ya ku parliament, koma ntchito zawo zimakhala zofanana. Koma mmene tikukambirana za Judicial Service Commission sizikutanthauza kunena kuti Parliamentary Service Commission ayonso ikhuzidwe, sizikuyenda kukhala motero chifukwa ndi nthambi ziwiri zosiyana. Ndimafuna ndisindike pamenepo. Nkhani yonena kuti mwina constitution ikuyenera kuti iwunikiridwe ndi maganizo amene akhala kubwera pafupipafupi. Komanso ndi chinthu chonena kuti chifunika dongosolo komanso nthawi kuti zikonzedwe. Chifukwa chake mwina tikayang'ana mabiro amene wawa akuthandizira kunena kuti zinthu zina tizipita msogolo pamene mwina malingaliro wonena kuti constitution iwunikiridwe ali mkati. Ndinenenso kunena kuti nkhani imene tikukambirana panopo, mwina mukudziwa kuti malamulo akapasidwa pamakhalanso mwayi wokonza, koma maganizo athu ndiwonena kuti pali zinthu za obvious zimene tikufotokoza panopo komanso Amalawi ena akhala kunena. Si chinthu chabwino chonena kuti mabiro amene apasidwe wosawonjezeramo zinthu zimene za obvious, chifukwa kuti malamulo awunikidwenso zimatenga nthawi yayitali. So tikadakonda kuti aphungu a nyumba ya malamulo ngati akumvera program imene komanso kuzera muzokambirana zimene timakhala nazo awonesese kuti zinthu za obvious zimene zikukambidwa ziyikidwe nthawi imene lamulo likupasidwa ku nyumba ya malamulo. Komanso nkhani za regulation zimene a secretary amafotokoza ndi nkhani yomveka kwambiri chifukwa nthawi zina mutha kupanga pasi lamulo koma lamulo limenelo likanika kugwira ntchito chifukwa chonena kuti nsanamira zake zothandizira kuti lamulo likati kugwira bwino ntchito yake palibe, amene timati regulations. Mwakhala mukumva kuti lamulo lapasidwa mwina policy yake palibe, boma likulephera kupanga implement malamulo amene wowo. A good example imene ndingapereke ndi NGO Act imene lakhala likulephera kugwiritsidwa ntchito chifukwa chonena kuti regulations panalibe, koma ndondomeko zoti regulations amene wawo akhazikitsidwa zimatenganso nthawi yayitali. Ndifukwa chake mwina pali malingaliro wonena kuti sungakhale kotheka kuti pamene mabiro amene wawo akuganiziridwa regulations ake akhalepo kuti akapasidwa zisatitengereso zaka zina 5 kapena 10 tikukambirana za regulations. Then mafuna ndisindike magawo atatu. Charles kuchokera ku Chikwawa kwa TA Lundu akuti nzosangalatsa kuti Malawi Law Commission yagwira ntchito yotamandika pa nkhani ya malamulo amenewa, koma ndimafuna ndifunse kuti kodi nkhani zina zimene akukambazi kuti akasinthe aphungu a ku nyumba ya malamulo anaziwunikira kale? Kodi maproposal amenewa anawapereka pa nthawi imene amakambirana ndi aunduna? Ndimafuna ndimvetsetse pamenepa. Ndiye yankha motere, iyi ndi public bill ndi chinthu chimodzi chimene chimeneka kupangidwa emphasize public bill isanapangidwe pasi ndichoti pakhale wide consultation. Ndiye chaka chonse chapita cha 2023 ngati ife Amalawi Law Society takhala tikupanga ma consultation ndi anzathu a civil society, mafumu, aphungu a ku nyumba ya malamulo, ngakhalenso anzathu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu. Ndiye akapangidwa ma consultation aja bill ija ndikutuluka, ndi pamene bill ija amayipititsa ku cabinet kuti cabinet ikakambirane ikaone ngati pali zofuna kukonza, pali zofuna kuonjezera. Ndiye ikamatuluka bill ija ku cabinet imabwerano ngati mmene yabwerera apa. Mumapezeka kuti mu bill muja muli zina zimene inu simunafune kapena muli zina zimene inu simunaziganizire koma ndi zabwino. Ndiye pamene lamulo limapereka nthawi yoti bill ija ikambidwe kuti ngati pali zofuna kukonza zikonzedwe bill ija isanapangidwe pasi. Ndipereka chitsanzo chimodzi by way of illustration. Monse mmene timakambirana za ma judicial reforms bill panalibe mfundo ina imodzi imene yatuluka
pakali pano pamene mabilu anabwera kuchoka ku cabinet. Fundo imene ndionena kuti munthu ngati wagwira ntchito ngati attorney general kapena solicitor general kwa zaka zopitirira ziwiri, uli ndi mwayi kuti a president atha kukusankha kukhala judge wa ku high court kapena wa ku supreme court. Fundo imeneyi nthawi yonse imene timakamba za bilu imeneyi munalibe, inatuluka mabilu atabwera kuchoka ku OPC kuti apite ku parliament. Pamene atuluka mfundo imene ndi pamene ngati ife Malawi Society pa ma consultation athu tikutsutsana nayo mfundo imene kuti mfundo imene ikuchokera pati. Komanso ngati mfundo imene yayikidwa ndi mfundo yolakwika chifukwa ikupanga compromise mphamvu zimene a judicial service ali nazo to ensure kuti there is merit in the appointment of judicial officers. So it's a political process. Ikamapya bilu ija pamakhala zina zoti munalibe, zina zoti zachokera from nowhere. Nkuona timapanga ma initiative ngatawa kuwape mphanza athu ku parliament kuti mukapita kumeneko mukamakakambirana bilu mukapange focus pa zomwe zili zofunikira kwa anthu a dziko lino la Malawi. Mautenga awiri umalizi waoneka ndithu nthawi yathu ikutha. Boniface akuti kodi nkhanija ya zaka zopanga ritaya majaji zimenenso munaziunika mu malamulo amenewa imeneja tikuoneka ngati ndithu a Malawi sitinayione bwino. Ndipo palinso uthenga wina umene ukuchokera kwa dzina lakuti ndi Muhammad Abutatrika ku Blantyre. Bwana ku Malawi magistrate kapena kuti judge amatengedwa ngati timilungu ting'ono tomwe sitimalakwitsa, koma ndi malo amodzi kumene kumachitika katangale opsa kwambiri, pena amatha kupanga adijani mulandu ali ku nyumba. Chabwino timene ndithu atilumizira uthenga umenewo. Ndikhupira ndithu tumina chifukwa cha nthawi tingopereka mpata ngati mwina pangakhale mpata wa ndemanga tiyamba kumeneko Kondowe. Ndimafuna ndiyankhe ndemanga imene yaperekedwa ku nkhani ya retirement, nkhani imene sinakhuzidwe komano ine ndikumvesesa kunena kuti ndifuna chani a Malawi akudandaula ndi retirement age ya majaji. Nkhani zake ndi zimene tikukambirana kuti chilungamo sichikupezeka, nkhani zakatangale ndakuona kuti kupereka mpata wautali zinthu sizikuyenda sibwino. Ndiye tikukhulupirira kunena kuti ma reforms amene wawa akakonzedwa kuti kagwiridwe ka ntchito kakutumikira a Malawi, tikukhulupirira kuti mwina singakhale nkhani yayikulu koma ikubwera chifukwa chonena kuti pali zosamwa zimene a Malawi akhala kudandaula. Ndimafuna ndingosindika pa nkhani imeneyi, koma kwakukulu ndikonena kuti malamulo amene wawa ndi malamulo onena kuti atumikira a Malawi. Tikukhulupirira kuti aphungu a nyumba ya malamulo nawonso amayimira zofuna za Malawi. Ndiye ndikoyenerera kuonena kuti nthawi imene akukambirana zokhuza malamulo ameneyo ayike pasogolo zofuna za Malawi, chifukwa zikapanda kukonzedwa ndiye kuti nkhani yopeza chilungamo mabwalo a milandu ikhala ikupitirirabe mpaka kalekale. So nkhani imeneyi malamulo akafika pa stage imeneyi zonse zimasalira nyumba ya malamulo. Tethokoza kwambiri amene nda Benedicto Kondowe wapa mpando wa National Advocacy Platform. Ndipo tipite kwa Mainta Koma, mukadakonda kuti zikhale bwanji komanso mmaliza motani? Ife kumaliza kwathu tikhala kunena kuti ma challenges amene tinafotokozerako kuti apangidwe address zitengera kunena kuti ma bills iwa agwiritsidwa ntchito akulandiridwa motani ndipo agwiritsidwa ntchito motani, chifukwa chonena kuti without kutsatira ndondomeko zimene zikukambidwa apapazi ndikuti ma challenges aja akhala akupitirira alipo ndipo ndoti sangatherero, komano ndizonena kuti it's something that can change or mwina izitha kuyamba kusintha kunena kuti anthu akamapanga access akamabwera kuti akufuna akusakasaka chilungamo achipeze moyenerera osati mophinjika kuti azikumana ndi mavuto ambirimbiri amene akukumana nawo panopa makamaka mwina kunkhani ngati imene kumakambidwa kawiri yokhudzana ndi katangale anthu kuti azidandaula, komanso anthu azitha kudzionena kuti ufulu wanga ndingaupeze motani ndikakhala kuti ndapita ku bwalo la milandu kapena ndapita ku polisi ndikapeza bwanji chilungamo. So tikuonera kuti zonsezi kuti ziyende bwinobwino zitengera kuti boma komanso anzathu amene ali ku nyumba ya malamulo akamapanga pasi mabill amene wawa ndi mene afotokozera kanso aunikire zimene zili zotani zofunikirazo ndi zomwe tikuona kuti zithaso kuthandiza kuti mavuto awawa amene anthu akukumana nawo athe.
tathokoza kwambiri ameneyo nda Neli Ntakomwa amene ndi mmodzi ndithu mwa anthu amene amagwira ntchito ngati pali gwagwira ntchito ndithu kwa nthawi yayitali, ndipo tathokoza kwambiri kuti tinali limodzi pa zokambirana zimenezi. Zimasowa kwambiri kukhala nanu nthawi zambiri mapanelo ngati amakhala abambo okhaokha, koma kukhala nanu tathokoza kwambiri kuti munapeza mpata madzulo ngati ano kuti tikhale ndi program imene. Pomalizira penipeni honorary secretary, ndinokhutira ndi mmene ndondomeko imene ikuyendera kapena munakakonda lamulo limene linakhala nalo dzulo? Lamulo limene mukudziwa timene kokhala nalo 1994 1995 constitution yathu ya dziko lino 1994 section 116 linafotokoza kuti pakhazikisidwa Judicial Service Commission which shall be the regulator of judicial service. Chito ya Judicial Service Commission si judiciary. Judicial Service Commission chito yake ndikupanga regulate ku judiciary kuti ma magistrate, ma judge ndi anthu onse ogwira ntchito ku judiciary akugwira bwanji ntchito. Mene linayikidwa lamulo limene lija 1994, 95, 96 timayeneka kuti lamulo ilili tukambirana pano likhale kuti layikidwa kuti zonse zimene tukambirana pano tikanayeneka kumazigwirisa ntchito kuchokera zaka zimene zija. Judiciary ili unique chifukwa ndi branch imodzi ya boma imene ili ndi ma professionals ambiri ogwira ntchito imodzi. Ndiye pachifukwa chimenecho nthawi zambiri sitimayikako udiso ku judiciary kuja chifukwa timanena kuti amene ondama lamulo akudziwa mmene zinthu zikuyenera kukhalira. Mwina chifukwa choti ngati ma citizens sitimafuna kutengako part kwambiri kwa zinthu zomwe zikuchitika ku judiciary, ndi chifukwa takhala ndi gap imene iyi kufikira panopa. So mukakamba kuti lamulo limene malifuna liti limafunika lamulo limene li 1995. Koma ndithokoze adindo onse kuti no pakati pano tikukamba zoti ma bills anatuluka, ma bills wa akhala kukambidwa ndi anthu ku parliament. Nditengere mwayi wapempha aphungu athu kuti mwayi umenewu umasowa monga ndanenera mbuyo mukuti timati ku judiciary zonse zili bwino, anthu onse akudziwa zoyenera kuchita, adindo onse akudziwa zoyenera kuchita, ndiye mwayi wa ma judicial reforms umasowa. Tiyeni titenga advantage kuti tikamakapanga pass ma judicial reforms amenewa tikapange zinthu zokomera Malawi. Si zonse zimene tikadafuna kuti zikhale malamulo amenewa zimene pakali pano zilimo. Nkuona tikupitirizabe kupanga lobby kuti aphungu atithandize kuti zonse zofunikirazo zikhale mmalamulo. Komano ndingati tachoka kutali kuti fika hapa nthawi ina tinafika poopseza kuti tikayenda pansewu chifukwa chofuna malamulo amenewa. Panopa kumafika poti malamulo amene akulowa mu parliament ndi chinthu choti chabwino kwambiri, ngakhale zina sitinafikireko pa zomwe timafuna, komabe poyambira tilinapo kuti zinthu zimene zimatsamwitsa Amalawi kukhuza ku mabwalo a milandu zambiri panopa sopano zaunikiridwa bwino. Tathokoza kwambiri ameneyo ndi honorary secretary a Malawi Law Society Gabriel Chembezi kutitsirizira zokambirana zapadera zimene cholinga chake kunali kumvetsetsa bwinobwino za malamulo amenewa amene cholinga chake ndikufuna kusintha ntchito zina ndithu za mabwalo a milandu. Ndi nkhani imene inayamba ndithu kalekale imene afotokozera kuti malamulo amene wakhala ndithu akulowa mu nyumba ya malamulo kuti aphungu awaunike bwino, ndipo ndi chiyembekezo ndithu kuti tikhala nawo avomereza kukhala malamulo amene tizigwiritsa ntchito kuno kwathu ku Malawi. Tithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo pa zokambirana zimenezi, komanso tikuthokozeni inu amene mwatsatira zokambirana zimenezi pano pa Zodiac, bungwe la Youth and Society YAS ndimene nakonza zokambirana zimenezi mogwirizana ndi United Nations Development Program UNDP. Malo mwa anzanga onse ine ndine Chance Mozabanda, ndifuneni usiku upambana.